Tus tau third place los yog tus tau thib peb yuav tau 1000 dollar. Ho dua li ntawd lawm cov viv ncaus tuaj sib tw xyoo no koom haum tsiab peb caug yuav muab 500 dollar ua paj tshab rau cov ntxhais. Tab sis qhia rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab qhia rau nej yim tus ntxhais na mog, hais tias 5000 ntawd tsiab peb caug yuav muab 4000 rau tus yeej ua ntej xwb, 1000 ntawd tsiab peb caug yuav muab tuav cia. Thaum twg yog koj ua koj qhov duty puv nkaus 12 lub hlis, rov qab txog rau lwm xyoo noj tsiab peb caug, tsiab peb caug mam ntxiv qhov 1000 ntawd rau koj no na. Es nco ntsoov yog leej twg yog tus muaj hmoo, nco ntsoov ua kom zoo zoo os, txhob maj yuav txiv xwb ces tej mam kuj yeej tsis txhaum loj loj luaj twg, nco ntsoov li ntawd. Txuas ntxiv mus yog xav thov qhia txog tus ntxhais nkauj ntsuab uas tau los ua peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab sawv cev rau lub xyoo 2013. Yog koj muaj txoj hmoo tau los ua peb Hmoob tus ntxhais nkauj ntsuab, koj tes dej num muaj raws li nram qab no. Koj yuav tsum yog ib tug nkauj xwb ib lub xyoo txwm nkaus mus txog rau lwm xyoo rov qab tuaj muab kaus mom rau tus ntxhais nkauj ntsuab tshiab, tsis pub yuav txiv. Tsis tag li ntawd xwb, koj tus yeeb yam, txoj kev koj coj, koj yuav tsum coj kom tau zoo npaum li zoo tau, pub rau koj tus kheej, pub rau koj tsev neeg, tshwj xeeb yog pub rau peb lub Hmoob community. Txiv ntawd koj yuav tsum yog tus qauv zoo tshaj plaws rau tsoom ntxhais Hmoob txhua leej txhua tus. Dhau li ntawd koj yuav tsum tau mus participate los yog yuav tsum mus koom thiab mus pab peb cov local agency los yog peb cov koom haum uas nyob rau hauv Twin City hauv no. Lub twg xav tau koj kev pab lawv hu txog koj yuav tsum tau mus pab lawv. Txiv ntawd yog lub koom haum twg los yog tsev neeg twg hu txog rau koj, koj tes dej num yog yuav tsum mus pab txhawb lawv lub koom txoos thiab mus hais lus txhawb rau lawv lub koom txoos. Txhua txhua zaus yog tau kev txhawb los yog tau kev caw los ntawm lawv. Dhau li ntawd xwb, koj yuav tsum siv koj lub caij lub nyoog muaj nuj nqis mus pab peb Hmoob community thiab cov agency kom tau li ntawm ib xuab moos, 100 xuab moos na thov txim yog koj yuav tsum mus pab 100 xuab moos hauj lwm ua hauj lwm pub dawb rau peb Hmoob lub community thiab peb Hmoob cov agency. Txiv ntawd koj yuav tsum txaus siab hlo los pab txhawb khiav dej num txhawb rau lub koom haum tsiab peb caug no nyob rau tam sim no txuas mus txog ntua rau lwm xyoo, thiab tom qab ntawd txawm yog koj yog ib tug former lawm los nco ntsoov tias thaum twg koom haum tsiab peb caug xav tau kev pab los ntawm koj, koj yuav tsum muaj lub siab dawb paug rov qab tuaj pab koom haum tsiab peb caug. Dhau li ntawd nqi yim no yog nqi kawg, hais tias koj yuav tsum tau tuaj cob qhia peb cov ntxhais uas tseem yuav tuaj sib tw nyob rau xyoo 2013 2014 tom no. Qhov no yog ib qho automatic requirement rau koj uas yog tus nkauj ntsuab rau xyoo 2013 na, nco ntsoov li ntawd. Yog li ntawd, peb tsoom Hmoob sawv daws twb hnov thiab paub txog nej tes dej num tag lawm. Txuas ntxiv tom ntej no yog txog caij txog nyoog lawm, yog li ntawd kuv xav thov caw qhab dab computer tech nej nqa lub hnab ntawv los rau kuv tus khub uas yog Foom Lauj yuav los txais nyob rau ntawm rub nrab ntawm lub sam thiaj no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xyoo no peb yuav tsis muaj top five vim peb muaj yim tus ntxhais xwb, ces wb yuav hu top three xwb no na, yuav hu peb tug los mus rau pem no xwb. Tsoom Hmoob sawv daws, kuv los nyob ze me ntsis kom nej pom na yog nyob rau hauv lub hnab ntawv no, peb tus ntxhais nkauj ntsuab nyob rau hauv no lawm. Yeej tsis tau muaj leej twg paub li na, tsuas yog lawv cov tuaj tuav cov thib nab leej tsis no lawv thiaj paub tias peb tus ntxhais nkauj ntsuab yog leej twg xwb. Kuv yeej tsis tau paub, peb yeej tsis tau paub li, lub hnab ntawv no yeej tsis tau qhib li. Hnub tseem yuav qhib mas qhia rau nej tias xyoo no leej twg yog tus muaj hmoo uas yuav los sawv cev ua peb tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Ua ntej thaum wb yuav hu peb tus ntxhais nkauj ntsuab.